Ja. Juhan, oletko tos? Kohe juhan. Aa, sä oot äkki kaks juuks ühes ülevaadetes, sest ma tahtsin enne onni minna. Ja ma pidin kiiresti Kätlinga kokku saama. Ja ma vist jätsin vee jooksma. Sa jätsid vee jooksma? No nii. Ema? Pole hullu, ikka juhtub. Lähen keeran kraani kohe kinni. Tšau! Õnneks pakub SEB koos RSA-ga nüüd sellist kindlustust, mis aitab sul olla parem inimene. SEB.